Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Баҕа санаа туолуута киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Мин бу киһи кута-сүрэ тохтуур балаҕаҥҥа кэлэн турабын. Дьиҥэ, саха төрүт омук дьиэтэ балаҕан. Ол гынан баран бу тутуу пирамида балаҕан диэн буолар. Ол курдук Нам олохтооҕо Николай Суздалов баҕа санаатын толорон, өр сылларга өйүгэр санаатыгар илдьэ сылдьыбытын олоххо киллэрэн, ис сүрэҕиттэн ылсан, бэйэтин кыаҕынан бу тутууну тутан таһаарда. Биһиги билигин Николайы кытары билсиэхпит. Аһаатын Николай, бу эн баҕа санаан ыра санаан туоллаҕа дии, онон маны бу дьиэни-уоту дьол уйата диэн ааттыахха сөп буолуо дии саныыбын. Онуттан бу маннык балаҕаны туттар өй-санаа эйиэхэ хаһан сиппитэй? Үтүө күнүнэн, Ньургуяна. Бу мин балаҕаны балаҕаны булуо да бу бастаан пирамиданы тутарбар. Тутарбар именно пандемия бириэмэтигэр оннук толкуй киирбитэ. Дэлби туохтар ыарыы иҥин дьан-дьаһаах кэлбитигэр. 5 сыллааҕыта диэн буолар. 5 сыллааҕыта буолар буоллаҕа дии. Кинигэни миэхэ ким диэн баар этэ. Билигин, конечно, биһиэхэ биһи кэккэбитигэр суох учууталым, улахан маастарым, Готовцев Никита Никитич диэн кини маннык үчүгэй бааны пирамидалары хайырты шунгитовая пирамида диэн. Ону туохха бэйэтэ ууну ыраастыыр, киһини ыраастыыр туох баар барытын киһи доруобуйата туһалаах диэн. Ону көрдөрбүтэ төбөбөр хаалан хаалбыт этэ. Ол төбөбөр хаалбыта дьэ интернет диэн баар дии. Ол дьэ куйаар ситимигэр киирэммин ону дэлби үөрэттим. Наһаа үчүгэй туох эбит. Э, онтон дьэ пирамидалары дэлби үөрэтэммин киһи кыра пирамида оҥостор эбиппин диэммин дьэ оннук пандемия бириэмэтигэр хайа э, толкуйдаамын оҥостор эбиппин дьэ. Оттон бииртэн сыыйа баайы уларыйан э оҥоро сатаан бараммын улахан оҥорор эбиппин диэтим. Бачча оҥоро сатааммын. Дьэ оннук эмиэ толкуйдаатым эскиз уруһуй бөҕөтүн уруһуйдаан. Оттон эмиэ тоҕо сахалыы биһи үс куту иһитимнээн бэйэбит маннык улахан пирамидата оҥоруохха диэн эмиэ оннук чэ уларыйан уларыйан бу манна пирамида курдук оҥорон таһаардым. Дьэ ол пирамидабын 2 сыл туттум. Бу аал кудук мастаан Онтон дьэ үс кут маннык сэргэ курдук оҥоттооммун чэ бииртэн биир көстөн испитэ көстөн испитэ. Биһиги бу мин өйдүүрбүнэн билигин бу балаҕан өттүгэр турабыт дии. Аха, онтон онно киирдэхпитинэ наһаа шүтүк ааттыыгын дии. Бырамай диигин да? Быра. Үс куту хитимниир бырамай ыта. Бу балаҕаммын бу бу хайын туттубутум. Бу туттаммын именно бу пирамидаҕа сыһыаннаах диэммин дьон-сэргэ кэлэн манна ыынньахтанаан, суунан-тараанан иннэ дьэ киирэллэригэр бырамайыытыгар дьэ. Ону аатын-суолун дэлби ыйытан, учууталларбыттан ыйытан Екатерина Павловнаттан бу аатын хайдах оҥоруохпун сөбүй? Наһаа күүстээх ааты толкуйдаабыккын диэбит. Екатерина Павловна Павлова диэн учууталым бар классный руководитель УПУга биһигини үөрэппит. Ол ол сөбүлэҥин ыламмын бу үс куту иһитимниир бырамайыыта диэммин ааттаан кэпсэппитим. Наһаа үчүгэй. Сөп. Бу оһохпут отун наһаа үчүгдүк тыһыр дии. Отон киһи хараҕар олох тута быраҕыллар бу көмүлү. Эн бэйэн оҥордуҥ дуу эбэтэр Оо, манна дьэ Уус Алдантан бороҕон улахан оһохчут баар. Эмиэ кэрийэ сылдьан былдьаһыкка сылдьар оһохчут Черноградскай Гаврил диэн. Ол кинини көрсөммүн, бу группаҕа көрсөммүн диэн. Киниэхэ кини кэлэн маны оҥорон биэрбитэ. Бэйэм бастаан оҥоруох курдук санаммытым даҕаны олох атын эбэтэ. Сылааһын наһаа биэрэрди. Сылаа. Ол өттүттэн Күскэ биэрэрди сылааһы. Итии баҕаны биэрэр, үчүгэй баҕаны. Ыраахха дылы. Бу ис тутуутун бартын бэйэн толкуйдаан оҥордоҕун дии? Бартын бу бэйэм толкуйдаан. Бу полкаларын эмиэ бу хайа. Бу кэргэним Валентина манна хайаан да столешница баар буолуохтаах полкалар баар. Мин бэйэм тугу хайаарым Э, борустуой сүрэҕэр дьааммын ыскаабыгын атлаһыахха дии. Охто, охто, конечно, маны оҥоһуллубута мин үчүгэй. Бу Ото бу дьахтар илиитэ тиийбитэ биллэр дии. Хайаан да полкалаах буолуохта. Киһи үлэбит наһаа элбэх буолуо иһин хото ойылыахха диэбитим. Ох, ол бу буолума. Онна Бу сахалыы столешница диэн буолар буллаҕа дии. А? А, оннук курдук халыҥынан. Отон Николай эн бэйэҥ туспа үлэлээх-хамнастаах киһи буоллаҕын дии. Аха, Намнааҕы Кубит технопаркаҕа преподавательгын. Онтон 2005 сылтан ол Кубитка ол хаҥана бастаан техническое творчество учащихся диэн этэ билигин уларыйан Нам Намский детский технопарк Кубит диэн. Эбии үөрэхтээһин. Эбии үөрэхтээһин. Оҕолорго. Ити ону кэпсии түсүрэ бэйэҥ үлэҕиттэн. Авиамодирование, судомодирование. Төрт кружоктаах. Уонна начальное техническое модирование, уонна техническое модирование улахан кылаас оҕолоругар. Ол самолеттарбытынан дьэ күрэхтэһии ноото буолар. Судомодирование эмиэ. А так туохха тэрилтэбитигэр авиамодирование, ракетомодирование, автомодирование, элбэх мультимедиа, 3D робототехника. Элбэх билигин наар компьютерга олорон. Өссө быһылга хайааппыт дии. Гран ыламмыт, биир мөлүйүөн ыламмыт ол ол туохтарынан онон үлэлии сылдьабыт. Аҕа уонна уол диэн. Оҕолору ыҥыраммыт бу паапа, маа, э паапа уонна уол диэн хас нэдиэлэ аайы паапалары ыҥыраммыт бэйэбит кружок тэрийэбит. Аҕаларга эмиэ интерес баар эбит дии. Аҕалар да ол үөрэ-үөрэ кэлэллэр диэн. Кэлэр онтон иллэҥ буоллахтарына үөрэ-үөрэ кэлэллэр. Кэлэннэр дьарыктанан самолет оо дьэ урут биһи кыра сылдьан маннык самолет Кумааҕар самолетыгыт самолет дьэ оҥороннор. Онтон били оҕо хаастарыгар сиппэтэхтэрин батта. Онтуккутун өссө сайыннарбыт, ээ сайыннараарыбыт ичи сүүрэ көтө сылдьабыт. Оччону билигин туохпутугар онно пирамидабытыгар киириэххэ да Бу устата төһө буолар Николай? Балаҕаҥын кытта холба? Э, балаҕан кытта хэтте аҥаарга алтан эттэхинэ хаһый мин математика алан өлтөхпүн хэтте аҥаар 13 метрэ буолар. Бу манныкча. 13 метрэ буолар. Киириэххэ ди? Бу үс куту хитимниир бырама иитэ диэн төҥкөйөн киирэбит. Бу нам специально намыһах гына оҥорбутум. Аа, то балаҕаҥҥа маннык төҥкөйөн киирэр буолаллар ди. Уу, дьэ, остуоруйа курдук дии. Бу үс куту хитимниир бырамайыыта диэн киһи били үс кута тус-туспа сылдьар дии обычно. Кимиэнэ эрэ буор кута намыһах, кимиэнэ эрэ салгын кута үрдүк, кимиэнэ эрэ ийэ кута үрдүк, кимиэнэ эрэ ол ону тэҥниир диэн специально бу дэлби кулан хааннары дэлби үөрэтэммин ааҕаммын, истэммин Кинилэртэн үөрэнэр буоллаҕым дии. Үөрэнэн бу маннык үс куту иһитимниир бырамайыыта диэн бэйэм айаммын. Бу хартыыналарым эмиэ оннук. Бу ийэ кут, ол салгын кут, дальше онтон бу буор кут. Буор кут. Ким уруһуйдары? Бу бэйэм уруһуйдаабыт. Бу барыта бэйэм уолаттарбын кытта. Икки уоллаахпын. Ол уолаттарым көмөлөһөннөр. Биирим Өктөмҥө техническое творчество үлэлии сылдьар эмиэ. Эмиэ бэйэм тутуохпунан биирим буоллаҕына второй школаҕа физкультура учуутала бэһис сыла. Уолаттарга эмиэ дьоҕургуттан биэрбиккин. Бу балар бу туох хаһааныы бартын уолаттарым хаһааннар. Бу олох ойо быһан оҥоруу илии үлэтэ дии барыта. Илии үлэтэ дии? Аа, барыта илии үлэтэ. Ийэ кут, буор кут, салгын кут. Аны били киһи Халгын куппутун көрдөрүөххэ. Аха. Хайыгын дии. Отта киһи туох диэн буоларый? Киһи наар кинигэннэн ааҕар дии. Кинигэннэн ааҕар. Уонна били видеоҕа истэҕин. Тоҕо биһи салгын куппутун, ийэ куппутун, ээ туохпутун, куппутун сүрбүтүн тоҕо харахпытынан көрбөппүтүй диэммин бэйэм хатах илиибитинэн илиибитинэн тутан хабан көрбөппүтүй да именно оннук диэммин бу көрдөрөн турардаахпын уруһуйдаан бу үрдүкпүт төһө буоларый да туох үрдүгэ да үрдүгэр оона алта метрэ алта биэс биэс аҥаарча биэс аҥаар метрэттэн ордук оннук. Бу таастаах маһыттан, таастаах уухан. Биллэр дьэ диэххэ, таастаах маһа буолар. Пирамида бэйэтэ киһини били ууну зарядтыыр, иҥниир. Оннук свойство бу туохпут чороон. Кымыстаах чороон. Уонна бу манна хатыҥ уута баар бу арба даҕаны бу зарядтана турар. Мантан кэлэн илигин хоттоҕу. Николай, били марын пирамида туһунан эппитин дии, били Готовцев көрдөрбүтэ дии. Бу маны эппитиҥ да? А, бу, бу. Бу маны эппитиҥ дии. А, маны көрдөрөххө. Готовцев Никитин били хомус оҥорооччу. Бу бүтэһик хомуһа бу баар дии. Тыһын Дьэ, бу 2000 бу 25 сылга оҥорбут бүтэһик хаҥа дьыл кэнниттэн манна туттарбыт хомуһа бар. Ол хомуһун бу кыл мүччү тут бэбэр атылаттар аҕалбыта, кыл мүччү бэбэр тутан хаалбытым. Бүтэһик хомуһа бу. Готовцы Никитин Никитич. Дьоло күндүттэн күндү хомус буолан турар. Хомуска тардаҕын да бэйэн охсоҕун да? Аа, охсорун, охсорун. Бу пирамида Шунгитовая пирамида диэн баар. Бу киһини бу маттан сылтааммын мин бу пирамидалары мунньар буолбутум. Бу пирамидалар бу бааллар бура. Таастартан. Флюорит, тигриный глаз игин дьииллэр. Бу барыта бу натуральный таастар. Бу киһиэхэ доруобуйатыгар дьайыыта наһаа күүстээх. Үчүгэйгэ розовый кварц диэн. Аны Бу пирамида дьайыытын өссө хайыыбыт да? Пирамида киһиэхэ дьайыытын суолтатын кэпсии түһэҕин да өссө? Бу пирамида былыр-былыргаттан улуут хас да тыһыынчаннан үйэ хаҥаттан киһиэхэ доруобуйатыгар уонна бу куйаар ситимин кытта хаамай главное куйаар ситимин кытта сибээстээн ханаа киһи санаата били туохча именно салгын кут ханааттан барыта тутулуктаах бу эн буор кутун гун уонна ийэ куккун бу салгын кут тэҥниир кыахтаах эбит ата инникче кинигэлэри ааҕан иҥнэ салгын кутун эн төбөҕөр туох киирэрэ куһаҕаны санаатын эбэтэр тугу эрэ наһаа дьайыылаах эбит бу куһаҕаны санаатаххына салгын кутун бу буор куккун намтатар үчүгэйи саныыр куруук дьэ мин доруобайбын үөрэ-көтө сылдьар буоллаххына буор кутун олох бу наһаа күүстээх буолар эн ыалдьан да Тирэхтээх буолаҕын дии. Тирэхтээх буолар аны бу туох бу хартыыналар мигиннэрин барыта сал ээ туох үс куту кытта сибээстээх бу уруһуйдарым мандарус аны бу хотурутааҕы э ким кэлэн барбыта бэлэх бу үчүгэй ба кинигэ да баар мандарус кинигэтэ бу буоллаҕына бу маннык кинигэни мин ханаан ыраатта түс сыллааҕыта ду хаста буламмын рекламалаабыттарыгар хайаан да ылыам дии санаабытым онтугум бэйэтэ айаннаан кэллэ ким аабыта буолуо диигит бэлэхтээбитэ буолуо Бу ким министр культуры Ноев Афанасий Никитич кини Иванович бэлэхтээт. Бу барыта мандар ус бу куйаар ситими кытта наһаа туохтаабит. Уруһуйдар барыта бу куйаар ситими кытта. Барыта уруһуйдар. Бу уруһуйдары мен көрөн хайаамыр киһини наһаа саалыыр уонна туох дииллэрий Уу, били толкуйга киһи түһэрэр. Бу барыта маннык уруһуйдар. Бу именно бу куйаар ситими кытта бу мандар кини уруһуйдар барыта. Ону дьиктиргиибин. Куйаар Туох буоллаҕа дии? Философскай ис хоһоонноох дии отой. Оннук. Онон бу салгын куту улахан күүскэ тута сылдьыахха киһи Туох баар туоххун барытын туох дииллэрий ханаан барыта үчүгэйи саныыр игин буоллаххына бу куйаар ситиминэн через эргийэн кэлэн эн оҕолоргор кэргэҥҥэр бу үөрэтэр да оҕолор буоллун ким буоллун онно дьайар эбит ыйытар киһи наһаа элбэх эбит билэр а так билбэттэр сорохтор пирамида ээ пирамида диэн аны киһи били өбүгэлэртэн наһаа ситимнээх буолан бу манна туох баар дьэ сөй баатык манна туруорбуппун кэннэ бу хайдыбытый куйаар ситими кытта бу сир. ситимнэннэ диэн Ситимнэнэн. диэн өйдөбүллэрдэ. Наһаа күүскэ ол көбүс-көнө түгүсүөй бааты бар бу тоҕо хайдыбытый диэн. Маннык буолуохтаах эбит оччоҕуна. Бу куйаар ситимин кытта быһа сибээстээх дим аллара өбүгэлэрбит. Мин холобур арба даҕаны убайбыт баар этэ. Убайбыт СВФУ профессора Суздалов Иннокентий Иннокентьевич диэн. Кини кэргэнинэн Мария Ивановналыын кини Мария Ивановна кандидат исторических наук иккиэн бэйэлэрэ туох оҥорбуттар бадаҕан кинигэлээхтэрэ кинигэ өбүгэлэрбит кинигэ ол билиэххитин дириҥник хасыһаннар 1768 сылга дылы мин өбүгэлэрим бу Суздалаптар хэп 1768 ол оннуоха дылы бу манна бу өбүгэлэрбит төрүччү диэн төрүччү Наһаа Хатырык нэһилиэгин дьоно төрдө ууһа. Онно ол кини хасыһа туохха архивтартан хасыһа сылдьаннар буланнар ээ дэлби кини хатырыктан төрүттээх буоллаа дии хатырыктар буоллахпыт ээ ону булан хатырыктар нэһилиэктэр киэнин эмиэ булан архивка ээ бу кинигэҕэ тиспит киһи сэттэ чакралаах дьиэ бу именно бу былыр былыргыттан Уу, дьэ, олох аан дойдуга барытыгар тарҕаммыт чуораан, куолакал. Бу ол тоҕо диэтэргин киһи манна хэттэ чакралаах дии. Ону манна хайаан бараҥҥын киһи манна хайата куйаҕы курдаттыы киирэн манна иһийдэ. Дальше хайыыр эбит. Чакраларгын уһугуннарар тыастаах. Лыҥкынас тыастардаах. Ити алгысчыттар игин бары туунан тутталлар дии бары. Былыр былыргыттан оннук тыас баар. Хо чуораан диэн олох уруу туркаттан баар. Кулан хаан эмиэ тутуллан хайыы сылдьан кэлэн манна куйаар ситимин кытта наһаа күүстээх наһаа били киэҥник ылар эбит пирамида диэн сөҕөн махтаан барбыта. Дьэ били баҕа санаа олоххо киирэрэ диэн хайдах эбитий? Олох маннык дьиэҕин-уоккун тутан киирэн ди барытын олоххо киллэрэн олоххо интэриэс үөскээбитэ буолуо ди хайдах эбитий дьэ баҕа санаа туолла бэйэҥ илиигинэн тутан хабан оҥордоҕун ди илиигинэн тон бииртэн биир бэйэтэ табыллан иһэр үөһэттэн көмөлөһөөччүлэр кэлэн иһэллэр баҕа санаа тутааһына түргэн баайдык хайыыр эбит Киһи манна уруһуйдаабыппын киһи санаата ханаан бараҥҥын холобура умнаа биһэҕин дии ол ханаабыккын ол ону мин сразу уруһуйдаан иһэбин ханаабыппын худуоһунньуктар игин били композитордар игин баар ойон тураннар ичи учуонайдар игиннэр тугу ханыыллара барыта хуруйан иһэллэр эбит киһи мунан кэбиһэр ону хоро эй бэҕэһээ тугура уруһуйдаан ылбакка диэн Эйини суругунан буолбакка дьоно уруһуйунан таһаараҕын Уруһуйунан уонна суругунан эмиэ суруйабын. Бииртэн биир киирэн иһэр. Өссө ити балаҕаммын тутуннум дии. Эмиэ атын идиэйэлэрдээх интэн өссө кэҥэтэн. Кэргэним Валентина инэн сынньанар туолин беседкин курдук дальше тутуулар дии. Ну, бүппэт быһалаах дии киһи идеята. Бииртэн биир кэлэ турар. Бу кыһыннары-сайыннары үлэлиир дьиэ диэтибит дии. Отон Николай Викентьевич, эн бэйэн туппуккун, оҥорбуккун атыыга эмиэ таһаараҕын батта дии? Атыыга таһаара. Бу туохха хайыыбын дии. Бэйэбит сакаас боҕолоохпут. Тугу-тугу оҥороҕутуй? Мин сакааһынан дэйбиир уктарын дэйбиир буоллун, холумтан буоллун. Ону өссө ол холумтан иһин оҥоруохтаахпын быһыдьабын. Онтугаҕат була бэйэҕит дьоҕус маҕаһыыннааххыт. Маҕаһыыннаахпыт аһаа. Уран саргы диэн наһаа үчүгэй ааттаах маҕаһыыннаахпыт дии. Нам улууһун маастардарын үлэлэрин түмэр дьиэ туттаран тарҕатабыт. Сиртэн сүүрэн кэлэммит ылан барабыт дии. Сини билигин тахсаммыт онно оҥоһуктаргыттан эмиэ көрүөххэ дии. Балаҕаммыт тас көстүүтэ бу маҕаһыын иһиттэн түннүктэн маннык көстөр, ол бырамаммыт айыыта ол көстөр. Онно бу ааммытын оруобуна үс кут ити тугун знагын киллэрбитим ааҥҥа. Үс кут диэн аллара өттүгэр суруктаах. Ити эппиппит курдук Николай Иннокентьевич уус, кини бэйэтэ тарбаҕар талааннаах буолан сакааска оҥоробун диэтиҥ дии. Бириэмэ да тиийбэтэ буолуо, бу кинилэр тиэргэннэригэр дьоҕус маҕаһыыннарыгар киирэн турабыт. Кэргэнэ Валентина бу дьиэ хаһаайката диэххэ сөп буоллаҕа дии. Оҥоһуктаргытын туруораҕыт диэ. Бу кэргэним Валентина Валерьевна именно бу маҕаһыыммытын эп норуоттан норуот бу Нам улууһун маастардарыттан оҥоһук тутан бу дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕатар атыылаан. Манна биир маҕаһыыннаахпыт быһылаах дии Нам улууһугар? Намҥа эмиэ биир биир маҕаһыын. Онтаак атын улуустарга эмиэ суоҕа. Атын улуустарга олох суох быһылаах дии. Уонна сыана даҕаны Сорохторугар баар. Сыанабыт даҕаны үчүгэй баай сыаналаах дибит да. Сыаналаахпыт дии. Араһаны. Сыана араһанай. Мин бу аскы киирин көрө сылдьыбытым ээ. Наһаа сөбүлээбитим уонна сыаналаргытын. Бу ким эһиги дэйбиккит быһалаах. Аха, биһи бэйэбит кылынан дьарыгырабыт. Бу холобура бэйэбит оҥорбуппут турар. Уонна Николай дэйбиир уктарын оҥорор. Дэйбиир уктара билигин хамаҕатык бараллар. Дьон үксэ бэйэтэ дьарыгырар, ол иһин буоллаҕына ук бөҕө наадыйаллар. Онон дьон наадатынан диэн туохтаан бу дэйбиир уктарын бөҕө оҥоробут. Уонна атын маастардар эмиэ туттараллар. Бу барыта үксэ аһаа норуот маастардара Нам улууһа уонна Нам улууһун таһынан куораттан, атын улуустан кытта оҥорон манна ыыталлар, туттараллар. Бу маҕаһыыбыт хаһааҥҥыттан баарын мин өйдүүрбүн олох. 11 сылтан. 11 арааппыт эбит дьыл куруук баар курдук. 11 сылтан арендаҕа бастаан олорбуппут дии. Не? Бастаан ийэбит дьиэтигэр арыйбыппыт. Аан бастааҥҥыта. Аха, онтон арендаҕа тахсыбыппыт. Ол кэннэ дьэ бу туттан тоҕуон э то есть 19 сыллаахха киирбиппит. 18 сыл күһүнүгэр то есть. Атылаһааччылар да кэлэ тураллара буолла дии. Атылаһааччылар да кэлэ тураллар. Билигин сахалыы мал-сал дии, таҥас-сап ирдэбил буолла. Курдук ол иһин били наадыйаннар уонна билэннэр кэлэ тураллар. Оскуола буоллун, үөрэх буоллун, бардыгар дии. Оҕолор эмиэ даже оҕолор аҕалан туттараллар дии. Кыһын устата мероприятиялар буолаллар. Онон били кэлэ тураллар. Аны туттарааччылар була сылтан сыл аайы эмиэ Оттон бу биирдиилээн саҥа оҥорооччулартан хаҕалаан норуот маастардарыгар тиийэ туттараллар. Аха, ону били бэйэ-бэйэлэриттэн оҥоһуктарын кэлэн көрөн үөрэнэннэр, мантан били туох ылаллар, идея ылаллар, үөрэнэ кэлэллэр, ону сыл аайы үлэлэр тупса тураллар. Наһааччы. Валентина Валерьевна, бу балаҕан тутуутугар эмиэ бэйэҥ идеяҕын, бэйэҥ көрүүлэргин биэрбитиҥ буолуо дии? Мин кыралаан Николай основной бэйэтэ Николай Николай бэйэтин идея. Тоҕо ити ис өттүн ити полкаларын ашта лестница ген бар. Мин скап лааргыннаҕым дии бастаан. Ох да ох дии оҥотторбут. Аха, били ис туһуттан дииллэри уже биһиэхэ маннык дьоҕус, ол иһин маннык барар, оннук барар диэн идея. Ото билигин хас хаһыс киһи диэххэ сөбүй? Балаҕан туһунан толкуйдуубут бары даҕаны дии. Балаҕан туттубут киһи диэн дии. Онон кыдьык дьол уйата буоллаҕа дии. Хаһан баҕарар манна кэлэн сынньаныаххытын сөп дии. Дьону көрсүөххүтүн сөп. Уже көмүлүөк таһыгар дии аалуут. Киһи сааһыран истэҕин аайы дии. Көмүлүөккэ ити бүгүлэрин хайыыллар быһыылаах, анньаллар быһыылаах. Именно балаҕаны баҕаран элбэх киһи оннук хайыыр эбит. Балаҕан көмүлүөк. О, кыахтаахпыт буоллар бары да балаҕан туттуо диэн буолар дьиҥинэн. Онуттан Эдэр сылдьан улаханы ханаабаккын. Онтон кыратык сааһыраан иһин баран дьэ уу дьэ балаҕан хайаан да наада эбит. Элбэх элбэх киһи элбэх киһиттэн истэбин. Онтон билигин балаҕантан саҕалаан ото уже көмүлүөк буолла. Дии. Аны да бу тиэргэн таһынааҕы сиитэрэ хоторо эппитэ буолар Маарын Николай Дмитриевич эмиэ эрдэ эппит. А бу Валентина бу балаҕанын иннигэр беседка игин курдук инник сайынын чэйдиирин ону мечталаах. Там мечтата туолар ини. Туолар ини. Туолар ини. Это барыта сразу оҥоһуллуо буоллаҕа. Кыра-кыралаан толкуйну ол аны хайыҥҥа дылы өссө хаста-хаста олоруйар эбит. Валентина уонна Николай бу наһаа үчүгэй кэпсээҥҥит иһин эһиэхэ махтанабын. Уонна бу инникитин даҕаны бу ураты тыыннаах балаҕаҥҥыт дии олохтоохтору түмэ тардыа, ыччакка кэрэни саҕыа, үлэҕэ, үөрэххэ угуйуо уонна нэһилиэкпит сайдыытыгар тирэх буолуо диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, бу Нам олохтоохторо Валентина уонна Николай балаҕаннарыгар кэлэн ыалдьыттаатыбыт, кинилэр дьарыктарын билистибит. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри.